Tutaj nie wiem, co tutaj miał autor na myśli. Nie mogę rozszyfrować. Reel Shimano, tutaj można sobie pokręcić kołowrotkiem. O, widzicie, jak chcecie sobie sprawdzić kołowrotek, to możecie sobie pokręcić. Możecie sobie pokręcić korowłotkiem możecie pokręcić. Idziemy zobaczyć, co jeszcze tutaj mają. Nie jest to jakieś specjalnie wielkie stoisko, ale jakbym był to w tym, to już może coś bym sobie kupił. Ja to powiem wam tak, ja miałem zawsze problem z kupnem wędki, bo nigdy nie wiedziałem jaką wędkę sobie kupić. Dobra, jesteśmy, zobaczcie, wszystko jest jakieś patrząc na moje głowy, to jest 2,5 metra 2,5 metra wędki. No tu są już takie grubsze. Można używać je na morzu, można używać je jako wędki. O, tu są, patrzcie, tu są te, ale to są z kołowrotkiem. Ale to jest, jak się u nas to nazywa? Bat z kołowrotkiem. Nie ma żadnej wywieszki, żeby zobaczyć, ile to ma metrów. Spojrzyjmy. Stuflager Shimano, ale leciutki. To jest fajnie, można sobie takiego bacika, nie ma jaki jest długi, takiego bacika z kołowrotkiem. Tutaj też jest coś podobnego, widzicie? Chyba że to jest coś innego, to mi powiedzcie, bo ja mogę się mylić. Ta najnowsza technologia to już wykracza poza moje normy, ale powiem wam tak, że jak patrzę na to, to nic w sumie się nie zmieniło. Poza tym, że mają takie fajne te rękojeści, jak to się nazywa fachowo? Ja już też zapomniałem. Takie dziwne do wyrzutów, dalekich wyrzutów. Teraz już na zamówienie ludzie sobie robią wędki, także o, tutaj taka, zobaczcie jaka elegancka morska węda. Widzicie, jaka gruba. Nie wiem, czy będziecie tu widzieli, bo to taka. I z tej strony, tutaj strony już byliśmy. Idziemy dalej. Jesteśmy z drugiej strony. Ja to preferowałem takie wędki do powyżej 2,5 metra, 3 metry. Nawet spinningów używałem 3-metrowych, wiecie? Minimum dla mnie na spinning to było 2,5 metra. Miałem zawsze większą kontrolę. Zawsze im dłuższa wędka, tym masz większą kontrolę nad przynętą, nie? No i tutaj wędkarze, indonezyjscy wędkarze. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Tutaj mamy elegancką teleskopówę. O, bolonka, patrzcie, tutaj mamy bolonkę. Tak mi się wydaje, że to jest bolonka. 23, przecena 30%, 23 miliony. Tutaj też mamy bolonkę za 47 baniek. No to są bolonki. W Anglii bolonki nie są popularne. Powiem wam, że w Anglii nie znalazłem dobrej bolonki. Może teraz są, poza tym dużo sklepów wędkarskich w Anglii się pozamykało, bo wiecie, co się podziało, nie? I po tej głupiej katastrofie, co wymyślili sobie ludzie, dużo ten, ale zobaczcie, jak tutaj mają te
Jak to teraz się nazywa, powiedzcie mi? Te uchwyty na wędkę, one kiedyś były takie normalne, pełne, a teraz macie takie podrobione pod rękę, pod palec. Możecie sobie palec tutaj włożyć, wygodne jakieś takie zapięcia do kołowrotków. Też takie insze, tutaj się odkręca. O, wkładasz kołowrotek, dokręcasz elegancko, możesz sobie rękojeść dorobić. No ale to mi się podobają, boloneczki są fajne. Jak ktoś nie łowił na bolonkę, to spróbujcie przystawkę ze spławikiem na bolonce, jest super sprawa. Następne mamy i zobaczcie, to jest długość 2 metry 20 cm. Niektóre mają 2,5, niektóre mają 2,5. Zobaczmy cenę takiej wędki, cenę 58 tysięcy za taką krótką wędkę. Nie wiem, bo to są wędki przewidziane na rynek indonezyjski. Dobra, jesteśmy tutaj przy takich wędkach morskich. Zobaczcie, tutaj wędki morskie kosztują z 20 jest z 23 na 94 jest ten 500. O, tu można sobie, to jest dobra przecena, ale to są wędki typowe, takie moje, twoje, które używa się do łowienia nad morzu, deep sea fishing, gdzie one są mocne, ale przelotki nie mają jeszcze nie mają wałeczków, mają zwykłe przelotki. A to jest taka rękojeść, żeby ryba nie widziała, co masz. Te troszkę dłuższe. No, takie. No i to jeszcze ważna jest oczywiście akcja na rybach, nie? Nie, mi chodziło o akcje szczytówek. Każdy, co poszukuje, może sobie znaleźć. Morskie wędki są tańsze od zwykłych, to aż niemożliwe. Aż niemożliwe, no nie? No i tutaj są drgające szczytówki. Drgające szczytówki, a to nawet wygląda nawet na tą jak muchówka, bo tutaj też łowią niektórzy łowią na muchę, to wyglądają jak, albo to są, może nie wyglądają, ale to są wędki muchowe. Proszę bardzo, możemy sobie wędki muchowe znaleźć w Indonezji, jakby ktoś szukał. Łowienie na muchę tutaj nie jest zbyt popularne, ale dużo ryb można łowić na sztuczną muchę albo przynęty. O, gościu już wędkarz się obkupił, będzie miał teraz, idzie i ma nawet takie buty. Można sobie kupić takie wędki. O, ta by była już dla mnie, ta to już by była dla mnie to takie miękkie szczytówki to nie. Ja jestem twardy zawodnik, a to na twarde ryby, a nie miękkie szczytóweczki. I tutaj przechodzimy z drugiej strony, tutaj mamy już też, nie ma typowych takich spinningów, wiecie, chyba że teraz to, no i tutaj mamy te, no nie, są spinningi, są typowe spinningi, długa przelotka daleko, żyłka daleko od ten umożliwia, mam dalsze rzuty, tak, im większe przelotki, tym lepiej. Tutaj pani zaraz się na mnie właduje. No, także można sobie coś kupić. No jakbym tak, wiecie, posiedział, pochodził, ja bym tu na pewno musiał spędzić z parę godzin, żeby sobie znaleźć i wybrać, kupić jakąś wędkę. Tutaj tak z grubsza wam pokazałem. Nie mam jakichś specjalnych faworytów. Nie mam jakichś specjalnych faworytów tutaj na ten. Bejbinku teraz, jak ona się bawi w sklepie, no to jest wszystko fajnie, a teraz widzę, że Bejbinku się nie bawi. Zaraz wszystko będzie ok, Bejbinku gonna be happy, bo pójdziemy do jej sklepów. Nie ma koszulki Where's a shirt with fish? No? Just this one, Shimano fish. Two red. Shimano fish. Parę dolców chcą za taką byle jaką koszulkę. Sam sobie zrobię koszulki z rybami. Tutaj oczywiście wędkarstwo spinningowe i muchowe, tak jak wam
tak jak Wam mówię, morskie. Na rzeki to na Borneo. Oczywiście plecionki teraz są w modzie, żyłki rzadko kto używa. Zajrzyjmy chłopakom jakich przynęt, ale ciężka, morska. To jest deep sea fishing. Taki heavy. Jest bardzo ciężka, 250 gram, żeby do dna dobrze zeszło. Zobaczcie jakie wobrelki. Woblerki, to też jakieś morskie chyba, nie? Ceny takie, to są w rupiach indonezyjskich. Tutaj takie ciekawe imitacje różnych rzeczy, 140 000. No, dwa takie woblerki takie, a to jest też morski. Pilker chyba, nie? Pilkery są takie morskie. Takie jakieś powierzchniowe. Tutaj zauważyłem właśnie, że większość jest przynęt takich powierzchniowych. Tutaj macie też taką dziwną, jakąś taką krewetkę drgającą. Widzicie, tam w środku coś jej lata, nie? Tak sobie tutaj przebieram i sobie patrzę, na co tutaj się łowi. Te takie smukłe to bardziej na morze. Jest takie na morze bardziej, nie? A te smukłe takie różnego rodzaju kalibru. Przez pudełko słabo widać, ale nie mogę tego wyciągać. Tutaj macie o. No, this one is not heavy. I w środku mają, widzicie, takie, nie wiem czy widzicie taką, spróbuję ruszać. Widzicie? W środku mają taką metalową tą. Ona się teraz rusza, ja tego nie ruszam. Jak metalową taki odblask metalowy, srebrny, i jak wobler się rusza, to też odbija światło, wabi rybę. No i tutaj też morski pilker. Jest tam różnych takich dziwnych rzeczy. Człowiek by grzebał i grzebał, nie? Co tutaj mamy? Żyłki i plecionki. 35-150 metrów. 200 LB. 41 made in Japan. Japońskie żyłki i linki są dobre. Po indonezyjsku jest, ale po polsku nie ma. Także chłopaki tutaj tu są żyłki, zobaczmy wytrzymałość żyłki. 20, 2000, 2 km, 2,5 km, ale w yardach jest 8 LB, to musicie sobie 28 LB, to musicie sobie 25 lub 40. Niezłe. Musicie sobie przetłumaczyć. Tutaj mamy, widzę, że to są te przypony z plecionek tu są. Nie ma karpiarstwa, nie ma. Chociaż można by było robić. Bo wędki na karpie są. Permisywnie? Tutaj możemy sobie zobaczyć, jakie mają takie gumeczki, jaskółki to są. Takie to są jaskółki. Poprawcie mnie, jeżeli nie są. Tu mamy też takie różnego rodzaju typy. O, tu mamy już takie insze. One bardzo popularne są nad morzem, widziałem, właśnie łowią na takie gumeczki. Chociaż tutaj w rzekach to ryby na wszystko będą brały, wiecie? Na wszystko będą brały. Znaczy będą brały, biorą na wszystko. A jakie mamy jeszcze typy? Tu są te same. Tu są te same. A te same te jaskółeczki. Także to może nie jaskółki, ale coś w tym typie. Mi się wydaje, że to jaskółki. Ja kiedyś łowiłem na jaskółki w Anglii.
okonie i to ładne, potężne okonie łowiły. A tutaj mamy takie, nie, imitacje krewetek i one też, nie wiem, bo tu trochę mruga ta, ale one też mają w środku, widzicie? W środku tam mają taki taką folię, która się rusza po prostu i nadaje jakieś fale wizualne. O, tutaj też jest w środku. Może to nie jest nowość, ale ja takich rzeczy nie widziałem. A to ma imitować krewetki, nie? To ma imitować krewetki, także można sobie takie krewetuśki. No i tutaj są jakieś bajty. To są takie ciężkie, wiecie, też morskie i często wykorzystuje się je do połowu, na przykład nie ryb, ale tych squidów. Jak to jest po polsku? Wiecie, nie? Jak to jest squid po polsku? No i tutaj mamy typowo morskie pilkery. Zakładamy kotwicę, spuszczamy to. One są ołowiane. Ołowiane 60 000 za takie. Nie mam pojęcia jak tego. I tutaj są takie mniejsze. Ale to też są takie właśnie morskie. Mniejszego koloru, różnego koloru. Widzicie, człowiek nie zna na tyle języka, tak by się z chłopaków zapytał, gdzie tu łowić na takie wynalazki. No nie? A tu się bawię jak dzieciak, czuję się jak dzieciak w sklepie z zabawkami albo z cukierkami. No i tutaj macie napisane, co jest co. Chłopaki tutaj się cieszą. Chłopaki się cieszą. Ja się cieszę, że sobie mogę pochodzić i popatrzeć. Zaraz obejdziemy jeszcze w koło i pokażę wam panoramę. Cały ryneczek wędkarski wygląda tak. Nie znam się, chłopaki, na cenach, dziewczyny wędkarki i panowie wędkarze. Nie znam się na cenach, uświadomcie mnie, jakie teraz ceny w ogóle są. Tutaj basy oczywiście się łowi, ale bas to jest ryba, która bierze na wszystko, co do wody wrzucić i co się tam w wodzie porusza. Koszulki jakoś nie zachwycają, brakuje trochę ubiorów według mnie wędkarskich, takich, wiecie, typiaszczych jak u nas, żeby nas ryby nie widziały. Nie ma moro tutaj widocznie. Tutaj też widać, że to takie wędy bardziej, no ale one są krótkie, jak dla mnie to są krótkie. No, ale tutaj mamy już karpiówę by z tego elegancką sobie zrobił. Karbonowe, z karbonu. I karbon bardzo łatwo się łamie. Pęka przy uderzeniach. Może nie tyle co się łamie, ale pęka przy uderzeniach. Tak to elegancko wszystko tu wygląda. O, pstryknąłem sobie zdjęcie. Tutaj jeszcze przyjdziemy, zobaczymy tutaj te wędki. O, te już by mi bardziej odpowiadały, ale to są mocne wędki. To już bym naszczupala sobie takie wędki, chociaż ta no też trochę taka by naszczupala już mi stykła, nie? Naszczupala by stykła, a to taka łokonkowa, chociaż nie, nawet taka uniwersalna. Te to by były na sandacze i szczupasy, a ten już takie na grubsze okonki. A te całkiem cienkie takie bym sobie mniał na takie zabawy okonkowe, jak to Radziu się tam bawi. Dobra, to na razie tyle z targów Shimano. Pozdrawiam wszystkich wędkarzy. Wodą cześć. Pamiętajcie, ryba nie myśli, ale swoje ryba wie. Pozdrawiam serdecznie.